Boum. Partagez le direct. Ngapvo zahamba nasi eka zidja. Karina uria uhamba ze kweli. Yadisa ndrabo. Kapvatsi djo hudja, s'il s'agit. Hauka ye avantage yaheze direct niko ufanya. Ye intérêt ya mwando nde mdrumshe Mkomori, awe mdrumshe Maore. Wa alaikum salam Aliyati. Apvo mimi Twilam, kapvatsi namna na wakati ikao, eka ihusu namna ridjo ulamuha ze esprit zahatru reke wanadamu, kena uziya ntsi zambe. Ngamdjo zamba nezi change. Ngamdjo zamba neze ndrongoo zibadili. Ba ngazidudusao muo, ngazirisao. Haukaya wendji udjuzi, se pvanu Twilam ndo tso wandru ambilwa waeshe, bien sûr. E pvanu Twilam ze ndrongoo zilo hunu pia itso ndo ambilwa, bien sûr. Yadjo ambilwa tsi ndawe, utso urongowa. Yadjo ambilwa tsi ndawe, utso djodjuwa udjeleza. Yadjo ambilwa tsi ndawe, utso djodjuwa uzingara siri ya mndru. Haukaya ye uko unikwa uaminifu, nde mndru yambilwa mahadisi, yayamba avec le respect, yatsuzishiya hundrwa djina. Yatsuzishiya Gamaze, yatsuzishiya Boulevard National, yatsuzishiya Place d'Aix, hauka ngamuamini ka depuis 2018 jusqu'à maintenant, ngamina zindji na zindji na secret zindji, zaho wanashe hangu wa Komori nani wanashe hangu wa Maore, haswa haswa ndo wadzadze walo Ulaya, sha wadjuwe mndru wamwambiyao, yapvo nyinyi ikao nyi nganyi hama wanadamu, mwala hitima, mtsido djidéranger baba mndru tsi mndru, surwa tsi surwa ya. Wala ngamuamini uka hayina wakati na lance message ya mndru ikao ya pvwamwa, itso tsi politique mwanadamu yo uka régler, yo upvona. Yo udjuwa kana niziye ba Twilam ika tsu rigole. Eka ndjaziya kana unipva nafasi. Yo nde la kiubinadamu watukufu. Ngamdjo kodja direct yahangu yahusu relation zidjiri harumwa entsi ya Ulaya. Haswa haswa ndasi presque si wanaume. Haukaya ye message inu ngardjo undjiya mbapvi wandru washe, ruwarongoze mbapvi, sha haswa owanaume ngaruwarongozao nerirongoze mwanamme tsoyi. Rirongoze mwanamme tsoyi. Ikao ni amini uka yo unidunga, yo suivre ze direct zahangu, yo angalia ze direct zahangu. Sha raridja karindjiya, ndo womba Mnyezi Mungu eza mwando, Mnyezi Mungu yahifadhwi Abdallah Abdou Hassan, ohandza Mnyezi Mungu, owandru wadungao politique, daula haki nawo Mnyezi Mungu nawa, ani, nadjaanliye, watowe Abdallah harumwa ze hanywa zahao, eka ngwaona namna watsahe mbandru za négociation Abdallah atolwa. Mnyezi Mungu nahifadhwi Abdallah Abdou Hassan, yahifadhwi owafungwa wontsi piya nana Sambi, yahifadhwi nana Salami, yahifadhwi hayina mwanadamu Islam, yafungwa hasibabu question za politique, wakati ka mndru dje Abdallah Abdou Hassan weyi kadja hiba, Abdallah Abdou Hassan kadja rahitswa, sha tswenge magobani, owahiba nda wanu wedzi watukufu wa daula. Nalawa harumwa epwe parce que ye direct ntsi direct yahusu politique. Mnyezi Mungu nahifadhwi Abdallah Abdou Hassan, nana Sambi, nana Salami, nano wasaya wafungwa hasibabu politique. Ngamrongozo bwana Tsoyi, ikao yo unidunga 24 sur 24. Nimwambiya ukaya, pvanu wa Maore, haswa haswa wanawashe wa Maore, wanu ndo warirenda hindru harumwa entsi ya Komori. Owanawashe wa Maore, ndo waripvaza nguo si wa Komori. Iyo reka mwandza. Reka kamdjandza. C'est la vérité. Hoka rilambwa ko wazee wahatru, nanu wanashe wahatru, wendji wahao wende rangu Maore. À l'époque, owakomoro wendji walo Farantsa pvanu, owendji wahao wapviri Mayotte. Na uhopvira Mayotte wahundru maesha. Ngwakaudja Mayotte. Wahundru ze visa hao ngwakaudja Mayotte. Yapvo huwa respecte, itso tsi upande wa ndziya zaki ukaya Mayotte Komori, Mayotte Farantsa, non. Eka ndo andza rangaliye harumwa 100% ho wa Komori. Wendji walo hunu Farantsa. 60% wapviri Mayotte, nane maesha hawo waya hunu somwa wa Maore. Yapvo ngarandzo ndrongoze mdjomba tsoyi. Hauka pvane sha tsonga wa Maore apvasa, waharayao wanaume wa Komori, c'est pas pour rien. Parce que wandisa hale, wawarantsiza wana watimizi 10, watimizi 20, na wanatimizi watsanu, wende zao hasibabu kartasi. Yapvo shababi ikao, yahadja actuellement apvasa rizambao, yatsundjiya roho, yaona ya ukaya, ketsubidi, ye mwanamshe Maore ndjo mlola, nimtsimbiye mbi, hau nimsubise, be nde sha tsonga pvasa hunu Farantsa, walomba rukwabwa mandzaraka. Izo kazidjaka wa Maore ngwadjaka uhafili. Wakaurikubaliya hasibabu mahaba na nyandzo. Wakaurikubaliya tanki wa amini kaswanyanyao. Wakaurikubaliya ukarizada sina hawundji. She mana apvasa ikao kautsaha Maore ngu demande mandzaraka. Ndeze roho mbi ikao rizibaliya ho midjini hatru ya ukaya mdru kana udjuwa ulola mwanamshe hada, mdru kana udjuwa uyeshi ne mdrumshe hazade nao, sha mpaka ndo mdjini. Inde roho mbi yarimenya harumwa entsi ya Komori. Hauka wendji wahanyu mhundru ze mali mzaya nda nyina nasho wadjeni wa Maore. Mdja olu ya ulolo wana nda nyina o, msiya pvara mna lolo mdjini, na Maore ngodjo djuwa wende Maore wa mlole umwashiye. Mkaze nyumba yahe, ufanye mashuhuli ndawe naye Maore, urudi umbale use Komori wafanye mashuhuli ndawe naye. Pourquoi? Izo ndrongoo ikao zidjiriye owa Maore, depuis longtemps si wanaume wa Komori, owendji wahatru, rikantsi djuma warenda nayi, rikantsi djuma wasubise hambi. Iyo ndrongoo ikao, yo ndziro yo urisa. Kapvatsi mwanamme Mkomori yadjo parisa Maore apvasa ndzo ya mlole, mwanamshe atsokubali Maore baridje. Ngudjo amba, on va faire le mandzaraka. Na rafanye mandzaraka, wakati yo kahunirantsi, sha ani je gagne quelque chose. Izo tsi ndrongoo zakaya. Wa changer hasibabu nde comportement mbi, rilo nayo si wanaume. Yapvo ngamrongozo mwanamme tsoyi Mkomori, yalola mwanamshe Maore, ikao wendji na wendji wa Maore wasubise, c'est qui qui m'appelle? Va là-bas. Wendji wasubise catastrophe za taabu, catastrophe za douleur, rangu à l'époque jusqu'à maintenant. Ha utabifu wa mahaba. Laisse-moi. N'importe quoi. Ha utabifu wa mahaba. Ha utabifu wa nyandzo. Ikao mdzihize griffe, nyi wandru wazee wahatru mwapvira. Hau nyinyi mwalola, depuis longtemps wa Maore mwasubise mbi, na taabu za mahaba, na nyandzo, hasibabu ndo midjini hanyu. Mtsidwaze kamdja hunu wendji, mdjuwa nasho midjini hanyu, kwadja mwona nina valeur. Mimi nakantsi pvanu maudwa mdjo parisa mwanamshe yapvuha wo Ngazidjani. Kamwandzo nimlole ndo hamba Bangwa. Ngwao wendji hunu wa Bangwa. Harumwa entsi ya Farantsa. Wendji ngwao hunu. Kapvatsi ya paro nifikiri. Kapvatsi ya paro nipense. Ngwao wendji wanashe wa Moroni hunu. Kapvatsi ya paro nifikiri, paro nipense. Maudwa mdjo dja nlole mwanamshe Mngazidjani. Hau mwanamshe Maore. Idi hamba Bangwa. Vous pouvez aller là-bas. Na mwalembe swafi. Iyo ndrongoo ikao ikantsi he mwanamme we yarantsi mwanamshe. Yamba nguso kadja mwambiye mdrumshe wahe uka nguso Komori, c'est ça le pire. Kudjambiye mdrumshe waho wazaa wana ndo naye, mwazarima wana watimizi watsanu hata sita. O udziro ngo daho. O udziro ukantsi wakati ikao hulola ho mdjini hanyu. E mdrumshe hadjuwa, hastahamili baada ngena ulezi. Hastahamili baada nguhandzo. Na izo kudja mwambiya, uwo tsi ndo mkataba mwafunga, ezo wamfanya hindri. Hadja hazidjuwa, hayelewa ba udo mdzadze ho wana. Humwambiya ngoso Marseille, husiya pvo na pvala ukausa Komori, subhanallah. Kamrantsi ze roho mbi zahanyu, mbe inde mana mwasidjini wandru. Inde mana mwamenya wandru harumwa entsi inu. Ndo ukaya mbali ya wa unafiki, mbali ya ndrabo, ya ukaya nyi nde mwapvuha mo Ngazidjani mrumwa, mdiwaza ka mdrumshe. Yahunika mayesha. Yahunika mayesha harumwa entsi inu. Yahuona mwanadamu. Watsumrespecte. Yo hamba alhamdulillah, yo hitima. Iyo hitima. Izo ngamduwazao. Wakati kawe mdrumshe waho wamwambia uka ngoso Marseille, na pvala uka ulawa yapvo use Komori, uka uhantsi uka ye mdrumshe waho kana uparo djodjuwa uka husi Komori. Subhanallah. Mnyezi Mngu narinike taufiki na hikma. Si wanaume wa Ngazidja rirende haka ngasi wanadamu wa pewu. Haya nyi wanaume na mundeye, vous pouvez m'insulter si vous voulez. Sha na mlotso hypocrite ba urisa. Ukaya kamfi ndzima imenyi haya pvo izi, sontsi pia zimenya. Hata mimi, ngami harumwa groupe. Hauka mi Mkomori Mngazidja. Hauka ndrongoo hama ndizo serare mdjo parisa Mndzuwani yazifanye. Hau mparise Mmwali yazifanye. Sha ndasi. Udjo ambie mdrumshe waho ka ngoso Ngazi, ngosiho Marseille. Na pvala uka ufanye bien useza ho Komori. Ne mdrumshe wa mlole yakadja hwambia, yakadja huuzia. Sha humfanya surprise hasa ziparisa. Hahukubalia, finalement ndo udjo hause yapvo. Wambe ngoso Marseille. Na pvala uka useza ho Komori. Haya enda ihuwa bale masahiri na izo pia djo mangamize yafe. Djo muwe yafe. Hauka izo nde ze fikira mbi zabakisha. Ne ze famille zahatru Komori. Izo ndjo kandza rimwambieni. Nyi wanaume wa Komori. Pensez un peu mdodjuwa ka nganyina wadzadze. Na nanyi wadzadze hatru mlo Komori. Na mdodjuwa ya ukaya. Leo Twiramu. Par exemple, bo Matwiramu, yatsona ndrongoo zahe, yatsona hata maesha yahe, yatsona hata mba ngalo nyumanga. Yadje yahundra mdrumshe yamtukuza yamwandza. Yadje yarenge mwanamshe wo yamrenda mbi, yamtsimbiza msana Firauna, maudu yasa Komori, we mdzadze wamba ukaya, vaut mieux udje ulole ho mdjini, ndo djuwa ya ukaya bo mdzadze. Mnyezi Mngu ngudjo hukumu we mdzadze wa mzaya nanu wanashe wahe. Haukaya zi ngazirisao, ngazinukao nayi, ngazidudusao. Hauka tsi ndizo basi. Ndo ukaya hudja hwamba ngoso Marseille huseza ho Ngazidja. Ehe, confiance ya mwanamshe wo hindri. Ne mwanamshe wo ikatsushinda huturuku. C'est ça. Ye solution, ndo msubise. Ye solution, ndo mettre en échec. Ye solution, ndo muwa yafe. Ye solution. Hauka mdrumshe, yeka kutsu mrongoza ndro, wamlaulia ndro, wamtsesa, iyo farudhi mdrumshe yaduhaye yalemewe. Isho ndisiko utsongo wendji wangalia hundrwa djina, badesha ho weshirengeza keshina ani, weshirengeza ngazidjo uka normali. Yesha ho weshirengeza ngashidjo udjisa. Pvane mana esha ho shanyaya, ndapvo utso ushirengeza. Imana esha ho shanyaya, ndapvo utso ushitukuza. Imana esha ho shanyaya, ndapvo ushitabishao. Bahi ngarambiyo mwanamme wo ikao hali alaani asi Komori, hambie mdrumshe yangu so Marseille. Tuliyo hitswani yaho kao heni wakati udjo enda hata huwaswili Farantsa. E mdrumshe waho hahundrwa ni makafa, hau hahundrwa ni taabu, hau hahundrwa ni ajali, ngawe responsable, hauka ze famille zahatru katsu ressentir, katsuona ya ukaya mrandza, randziziwa, hauka mwanamme wa djamanga, wahundra mdrumshe yahurenga, yahunika papier, yahunika maesha, wende hata ulona mbali kwamba lakile yaho, ibidi wambe alhamdulillahi, we mdrumshe ndoyi. Izo ndrongoo ikao mkantsi nyi wanashe, nyi unusu yahanyu nyi wanaume wa Komori. Ngamzifanyao, ngamrendao mbi, wakati ikao wendji wahatru rihundru ze papier hasibabu ndo wa Maore. Ngapvo watsuhundra hasibabu ndo wa Maore. Sha en pourcentage, e Wakomoro wendji wahundru mapapier hasibabu ndo wa Maore. Mwanamme hama ndo wo yalola mdrumshe Maore yahundra makartasi, yahundra maesha, yenda yamloleya, yatsuzidjuwa, e mwanamshe yazidjuwa katsilolewa, yabaye hanywa yaona ukaya we nde mdrumme hangu. Finalement hambie mdrumshe haka ngoso Marseille, na pvala uka usaza ho Ngazidja. Est-ce que uwo nda ula ubinadamu? Yapvo ngammenyao wasaya. Yapvo ngamtomba nukwamba lakini Mnyezi Mngu napvwene shari. Mbale ze fikira za kisafari ni ho midjini hatru. Mdjaza nyumanga, ngo fikiri uka eka hurende mwanamshe ola nayi, Mnyezi Mngu ngudjo uka radhi nawe. Impossible. Impossible. Na nanyi wadzadze hatru, mshangiriyao owana hanyu. Ika wana hanyu wadja manga, wahundru wandru wawarenge, wawanika maesha, wawanika mapapier, wasizao Komori, wadja ngwafanya izo wandzao, mwatsina fikira za handza walolo ndrwa shondra djina ho midjini, nyi wadzadze nganyi ma responsable. Hauka mimi ntsu amini, uka mimi zamba pvanu un jour, mama hangu ngudjo hospitali, pvala bangwa, pvala ndo basha, jamais. Jamais. Haukaya mdja hunu windji wahanyu, nganyinu wanawashe midjini hanyu. Nganyinu wanawashe midjini hanyu. Nganyinu wanawashe harumwa ze régions zahanyu. Kamdja paro ona. La plupart c'est rare. Mdjo parisa mdje one ukaya we mwana mo mdjini, nge manga ngutabiho na nirenge mwana hangu nimnike amlole. C'est rare. S'il vous plaît, nyi wana wa Makomori. Namletsi ho, ani namletsi ho menya wandru. Namletsi ze roho mbi. Mrespecte. Haswa haswa mrespecte wanawashe wa Mayotte, wanawashe wa Maore. Wao ikao mzaya nao, wasubise catastrophique ya taabu. Jusqu'à maintenant, ndo fikiri keza, ani, zipviri hale. Hauze ndrongo izo zipviri à l'époque. Sha kadjantsi katapvasa, mdji hantsi djuma urenda wandru nayi. Ngamlao harumwa point yo ndji harumwa point ya saya. Ye point ya saya ngamwandzo ndrongoze mwanamme tsoyi. E mwanamme woyi yeka ka Marseille. Mwanamme woyi ntsina uvumbua wo mdji kaudo yaliyo. Nimwambiye ya ukaya, e mdrumshe waho nge prêt wa udjiuwa hasibabu ndawe. E mdrumshe waho nge prêt ya udji assassiner hasibabu ndawe. E mdrumshe waho ngutabiho, ngusouffre hasibabu hindri. E mana e mdrumshe waho yatabihao, we mdrumshe wazaya wana, mwatimizi wana wararu hata wana wane. E mdrumshe waho yalo harumwa taabu hasibabu ngoma indji. Ngaridjamba mdru katsuna mdrumshe ngoma, haukaya iyo nde dalili ya mahaba, sha pvwaha ngoma za kiwade na ujinga. Daila ya Papedi. Daila ya Papedi le djimbo Papedi yaliheza. Ngarandzo rambiye mwanadamu woyi. Ya ukaya mdrumshe mwazaye mwana haho yasa wasuli maha 20 wendo. Waza wapvili yasa timizi maha 18 ngwendo. Utsodunge mdrumshe waho haini wakati ya roho ndziani. Yakauha yangaliya mdru, pvala we mdru ula ngumrengo. Yakauha angaliya mdru, pvala ula halala naye. Yalo ne telefoni ngutsotso, pvala ngudragewa. Haka wadja, karidjamba mdru atsitsi ne mdru ngoma. She mdrumshe, wazaya ndo naye, mwafanya maha na maha. Kutsumona na valeur sha haina wakati, we puti, we susu, we mshamfu, we djau, e mana ridjo uzamba ndapvo rambo ke mwanamshe wengi en danger. Ya handzari ani, rifanye namna ye roho yahe idjo ukamba ridjo burudiha. Rizambe, e mdrumme we yandje imani, haukaya mdrumme yalola mdrumshe, ye mdrumshe yatimi, yazade naye hata wazaya mwana hata mwana atimizi maha 20 na mbahindru, na wana walo balighi ankili, hata wafanyo hazi, ibidi mdrumme utowe itsani haho welewe ya ukaya, ngoma ibidi ife, pvwake manu kwamba confiance. Confiance. Sha leo si wanaume si udjinika, ndziya ya ukaya mimi turabu mi mwanamme, ngamina droit nikane telefoni ndo tsotsa, na udwadise mnondro wangu she mdrumshe yo udjuse telefoni, t'as pas droit, n'importe quoi. Ngarandzo na swatu wa nshi ampe. Una haya uri Mnyezi Mngu. Mdru atsirende mdrumshe hahe, amrende mdrumshe puti, amrende, amnika madzina shiwi na djana, bahari mdrumshe, hamdrumshe mwaenshi mwafanya maha mengo miraru na mbahindru. Mdrumshe mwafanya maha mengo miraru na mbahindru mwazaya wana timizi, haini mdru alo na maha 20 na mbahindru. Ndjiya ankili bo mdrumme. Hinu wakati udjo one mdrumshe haho haroha kudja mdunga pvala kaonde yatselwa. Hinu wakati mdrumshe haho yadjo ro yende dukani pvale patro la ngumrengo. Hinu wakati mdrumshe haho yadjo ro mkomori wa mlauliya pvale mkomori la halala naye. Kari karadhi baba nu ngoma unu wade. Ibidi ye ngoma ikaye, sha ibidi pvwado kamba nukwamba réserve. Chérie, ça va, tu vas bien, tu étais où ? Ah, chérie, tsika, tsende au marché. Ah, au marché, ok, pas de souci. Sabu, ça va, kudja unda mdru hutabishi. Ça va, ça suffit, wesh. Ça suffit, rilemewa. Ngarudjuwa uka yo mba nukwamba vie privée personnelle. Sha karidja vumbwa mdru dzina, hauka mi tsidju vumbwa mdru dzina, mi tsidju vumbwa mdru mdji. She mdru nimvumbwa ngudjidjuwo, hauka tsi ndo basi, ngapvo wanashe watru wendji wasubiseo taabu. Mwanamme ngudjiniko droit ka mi nde mdrumme ngamina droit nkane telefoni nirongoze hawo haini wo mi nandzao. She mdrumshe katsina droit kane telefoni. Wende daika sha tsi daika. Ngawe na droit urenge ulauli à n'importe. Mdru ikao ngawe na harumwa telefoni. Tsi bure bo mtsongo urengwa mo enregistrewa, mo manipulewa ne mapirati, wo mtswanize nguo. Hauka wanawashe wendji wasubisewa harumwa ntsi ya Farantsa. Wanawashe wendji watabiha harumwa ntsi ya Farantsa. Hasibabu nde ze relation ni wandru waume wandza ze ngoma. Ikao ze ngoma zaho ngwao prêt, pvanu mdiwaza ka mdrumshe, ye esprit yahe, yo très fragile, mdrumshe esprit yahe, yo hambwani mdrumshe nge capable ya djisuicide, wakati ikao halemewa ye roho. Mdrumshe nge capable ya djiuwe, wakati ikao ye roho yahe ilemelea. Mdrumshe nge capable ya djiuwe wakati ikao katsuona raha. Sha ngala mdrumshe heni wakati o mlango waremwa. Tsuo ngudjo. Yapvo ngudjo nambia hindri. Tsuo ngudjo. Yapvo ngudjo nifanya. Yapvo ngudjo nambia ndazi. Izo ndrongoo za kabidi zife, s'il vous plaît. Mdru eza yadena mdrumshe wasa timize mwana timize ma 20 na mbayi ndo yendao. Yakane hikima na roho nkuu yale ukaya. Wende mdzadze wana hangu. Tsi mzu ya rizolana. Na nilimite ye ngoma. Na nilimite makalima. Sha mdru atsuona ukaya no, na nambe, je m'en fous, il faut nimsasanye. Mdrumshe ka ngwandzo ya trompe, yo utrompe. Kuna ushinda umsasanye hata si elle veut le faire, elle va le faire. Ngudjo djuwa hulaze yapvo yafanye micmac yende. Fanya undo angalie mbapvi ye, ani ye filmu ya Solo. Ye filmu ya Solo, ila dauzo la kaubidi nyi wanaume ikao, mdjihantsi ukaya nganyi na ze ngoma. Ze ngoma. Shahrani Faiswali, raha ne djaka tsi hubloqué ngamhudjibu. Mimi Thuram, ngamhambo hadisi. Mi Thuram mumbo basha. Na bangwa la Hambu. Emana namba mi mo basha hindri. Emana namba mi mo basha. Ye mdzadze hangu yanizaya. Hazalihani haho basha. Hazalwa ho basha. Le saha lahe ndo basha. Ngera be mimi. Mwana. Tsizalihana ho basha pvwa mze djibaba. Huishiya. Ngamina ardhwi hangu pvwa mze dji ho basha. Yo nde mana namba ukaya mi mo basha. Haukaya haina mba ndrongoo yo basha. Rangu makati koko hangu yedjaza mdzadze hangu. Si u investissa harumwa mraya. Si tu oses de dire n'importe quoi, je vais te bloquer. Eka hupvuho midjini hanyu, nyi nde mwakantsi djuma uredwa na sho hatru nayi, ngamdjo hubloquer. Ndja mpvuho midjini ho, mdjivuriza hunu, mbaliya ya uka mi nde nandzo ntrume. Mi nde nandzo nike tajiri. Mi nde narumwa ni mdjomba hangu. Mi nde narumwa no hatru. Ngamdjo nrende mwanamshe wa inayi, nihundre ze mali na wana lolo hatru. Zo nde ze fikira zahanyu mlo nizo. Ngabala fikira za kihondze, na fikira za kikartala. Sha eka nyi wanadamu mdjuwe savoir-vivre, ibidi mdjuwe ze ndroso ne taabu ya mdrumshe. Mdjuwe ye douleur ya mdrumshe. Mdjuwe ye taabu ya mwanamshe. Sha ngamdjuwe mafuba hari ngamwandzo mlole. Ngamdjuwe mafuba hari ngamwandzo manipuler wandru. Ngamdjuwe mafuba hari ngamwandzo mprofiter wandru. Wakati yo mrenge ze faida, baanda hari mpvuha, o midjini hanyu wa mrumuni, ili mdje mtrume, uduwaze ke mwanamshe wa mrenda nayi. Un jour, ngudjo amba alhamdulillah, haina mba hindru wayihundra, kuna yihundra na maana. Ngamlawo harumwa upande wo bale ye sinema inu, ikadza latsize ye sujet. Yapvo ngamhambiyo, we mze wewe, ikao kutsuyeshi Marseille, ngamhambiyo. Pense o wana ho ba hata o wana walemewa. O wana walemewa. Wao ndo wana wa wazaya dawo ne mwanamshe woyi. Hauka ngwaona uka ngotabisho mdzadze hawo. Mdzadze hawo ngusubisse torture ya morale. Ngomtabisho. Hasibabu ngoma wakati ka mdrumshe haho rangu wakati wamlola jusqu'à maintenant, ngudjiniko uaminifu ya uka kadja paro hutromper. Ngudjiniko uaminifu uka kadja paro hurengeya. Pourquoi jusqu'à maintenant wamlola wana wandru madwazi, o wana ho wahwambiya? Hauka yo wana ho wahwambiya. Wahwambiya plusieurs fois. Hauka mdrumshe hakandza djiwo hasibabu ndawe. Humana hwende zaho, humana hwende zaho. Yapvo ngamsubutu nambe uka ngawe Paris. Yapvo tsika udja ndjo nambe ngawe Paris. Ziya. Daulisa. Ça va pas. Ye mwana haho déjà ngufanyo hazi. Kana mastehi yaho wana wawazaya ngera be mdrumshe haho. Uriye Mnyezi Mngu. Ngamlawo harumwa upande woni dja harumwa upande mradjina. Ngamrongozo mwanamshe tsoyi. Haukaya mi umrespecte nyinyi wanawashe. Mumwandzani nyinyi wanawashe wa Komori. Le kalima ndjo uhambia. Mwanamshe ikawe mdrumme haho nge harumwa taabu. Hahurenge Komori haubala udja manga. Hahurenge Komori haubala udja hunu Farantsa. E mdrumme haho nguyenshi harumwa catastrophique wakati ikao ngodjiwono na valeur. Ba hahurenge hapvasa huzaya wana uhundru séjour. E mdrumme haho nge mwade humwambia yarohe. Hodani, ba kutsumwandza. Est-ce que yo normal, mwanamshe hama ndawe utso upense ya ukaya, ye mdrumme weyi hadjisacrifier, halatsa, hafanya tout ce qu'il faut, hafanya heni za ufanya, hadja Komori na unga una ze famille zaho zilo Farantsa, kapvatsi ni mdjomba haho, kapvatsi ni mdru wahe famille yaho, yashinde yahurenga Komori, yahupveha hunu manga. Mwanamme yafanya tout pour tout, hata yadja iho Komori, yahurenga, yahubala hudja hunu Farantsa, ulo hunu manga, yenda hata yahutsaisha nyumba, yahunika na mapapier, na wana, finalement, apvasa ngomono ka nge mdru mdo hazi mwambe arohe yende zahe. Est-ce que yo nde ndziya ye ndjema? Est-ce que mwanamshe hangu, kutsina hikma, kutsina upvezo wa matso walewa ya ukaya, Mnyezi Mngu katsi radhi nawe? Hauka pvanu wendji wahanyu, ngamdodwa ndo mahanyu nayi wakati ikao, haringwa wandru maduhazi. Kudjamwona mdru mduhazi wakati ikao hadja Komori hahurenge, hu accepte, ndi hata hubala hudja Farantsa, baada ya hupveha Farantsa, hahutsaishia nyumba, ye nyumba yahutsaishia yo, harudi tsena hahunika na wana, mzaya wana timizi sita, husubutu wambie mdrumme haho yarohe yende zahe. Husubutu wambie mdrumme haho kaya, huwambia to hanyu kaya ngamwandzo yarohe, subhanallah, ye famille yaho ikao ndo wawambia. Wambie mdrumme yende zahe. Ye famille yaho ikao wendo wawambia. Yo famille ikao wao kwadjaka hufikiri ukaya uka Komori. Kwadja paro kana haja nao waka Komori. Yapvo ntsi ndo wakati wabidi udjiwone na valeur ye mdrumme haho yazawana nawe, yahurenga Komori, yahubala hudja hunu Farantsa, yalo mwade, wamwambia roho ndani no wade yende zahe, subhanallah. Ya Latwif, Mnyezi Mngu narengeze ze roho zahatru. Mwanamshe hama ndawe, ulo ne famille yaho, ye famille yaho yontsi pia wendji, walo hunu Farantsa, pvatsu paro ka mdzima yahufikiri, hau yahwesheleya, wahundra mwanamme yadja Komori, yadja yahurenga, yahubala hudja hunu hudja manga, yahutowa harumwa e nkutsu, ulo iho Komori, yahutowa harumwa e taabu, ulo iho Komori, yahutowa harumwa ulagini, ulo iho Komori, yahupveha ne Europe, apvasa ngolipvwa la CAF, apvasa ngawe na wana uhundru papier, e mdrumme haho uwo, hende hata nge mwade humwambia yaroho ndani, e mdrumme haho hambia karadhi uke makini, nipvonera ngo mdru hamba roha apvasa ba ntsina haja nawe. Ya Latwif, mbaba ho wana haho, mbaba ho wana haho, kutsumwona na valeur. Hurenge mdru mradjina wo ndo yalo harumwa ze fikira zaho. Wo ndo yalo harumwa she shitswa shaho. Wo ndo wo mwonao. Subhanallah. Ngaruhambia mwanamshe hatru. Kaswili uko o wana wawazaya. Hahwandza uwangamize, ndeka hutowe mdrumme ikao nde yahuona hindru, yahunika maesha, yahupveha hunu Farantsa, utsomwona na valeur. Wanashe hatru namrespecte wandru waume hanyu, mtsiwaone uka ngwao wandru maduhazi. Eba nuha nde kamdjaona wandru maduhazi, apvasa ngamwona wandru maduhazi, wakati ikao déjà nganyina wana, hauka pvanu shimwangamizao ni nde la CAF. Inde shatsonga nyi wanashe hatru, wendji wahanyu, mtso urespecte wandru waume hanyu. Inde shatsonga nyi wanashe hatru, wendji wahanyu wandru waume hanyu mtso waona na valeur. Ba kamtsusimbuha. Ngamtsongo ulala mdjuha. Lesisi mwendo mlo mhono mrenge. She ye mdrumme ikao, ngusimbuho tlasi, ngusimbuho mtsana. Hauka ze hazi za manga, la plupart yaho wendji ho wana wa Komori, wangamia ye ziuno, wangamie maesha, hasibabu ndo usimbufu. Washi esclavage, risimbuha harumwa entsi ya Farantsa. Yapvo leo, Mdrume, yende hazini 5 heures du matin, yalawa hazini 17 heures, yaredjei 18 heures hazini, yende baki hata 1 heure du matin yahadja. Mdrumshe bahari déjà ngawe na wana 10 ho dahoni, yapvo mdrume haho kuna mwana na valeur bale sisi ngodjo hundra la CAF. Subhanallah. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Ye pvanu wandru wa mahanyu kwatsina valeur bahari ngamhundrao mapesa ya bure. E mapesa muyahundrao yala ngayadjao à grâce yahe mdrume haho baada hahulola. Hasibabu baada hunika mapapier. Yapvo nganimwambio nyinyi wanashe wangu, s'il vous plaît, mi umwandzani, mais c'est la vérité. Nyi hwandza, isho mwandzao mali. Kamtsuhandza mahaba, kamtsuhandza nyandzo. Isho mwandzao la CAF, ndo mdrume, la CAF, ndo mbaba, la CAF, ndo mdzadze, la CAF, ndo maesha. Kapvatsi ndrongo tsotsi la CAF. Subhanallah. Yapvo ngarambiao ye mdzadze woyi. Ikao ngoniwono. Ngamhambiyo. Eka kutsuri ye adhabu ya Mnyezi Mungu. Kaswili ya ukaya. Hauka pvanu ngapvo wanaume wendji. Waudiwaza ze famiyi zahao. Ngapvo wanaume wendji. Waudiwaza ye mbantshe. Nyi udjuwa mdru adiwaze mbantshe. Ndole yadiwaza mdzadze hahe. Yadiwaza hao hasibabu mdrumshe. Wendji wanaume wendji wala hasara harumwa entsi inu. Ikao kwana usubuti warantre mo hao. Kwana usubuti wende mo hao. Kwana usubuti maudu kangwa harumwa duhazi wa se Komori. Haukaya o wandru washe wawabahatisha wawalola. Kwadjaparo wabuliya wapvaze famiyi zahao mba hindru. Kwadjaparo wabuliya wapvo wawazaya mba hindru. Watsu wasasanya, subhanallah. Iyo ajali ya mapesa. La CAF yimenywa wanashe hatru ze esprit. La CAF yimenywa wanashe hatru ze ankili. La CAF yimenywa wanashe hatru, ani. Kapvatsi hata mdru upense. Iho rabidi riwaswili. Wanashe hatru. Ngarimwambiyao nyi namriye Mungu. E yarenda mdru ndjema djeli kana mba uka ye mdrumshe yarenda mdru ndjema harumwa entsi inu. Uwo mdru mrespecte. Ngera be ye mdrume yarenda mdru ndjema harumwa entsi inu. Ngamina mwanama wo hena usiku Thuram. Pvanu tsuwambiya hadisi hata pvasa kutsuyamba. Thuram. Pvanu tsueleza hadisi hata kutsuyamba. Ngamprofite niyambe apvasa. Ngapvo la plupart ya wanaume wendji. Walo hunu manga walo na ze nationalité. Heli ka wanashe hatru wendji wahao wasubise. Ngapvo wanaume wasubise. Sha ngamumlaumuni. Leo mwanamme ulo na 50 ans, 60 ans. Yadjivuriza Komori yende yarenga motro wa 17 ans, 18 ans. Warambwa ka wewe katsutsa sha isho yandzao nde manga. Wewe katsutsa sha isho yandzao nde Farantsa. Yapvo ndo djuwa ya ukaya bo mdjomba, yapvo ngondo warendwa cinéma. Bo mdjomba, yapvo ngondo warendwa kaseti. Wo ndo wendji wanadamu walo hunu. Baada ngasina zina nationalité français, yapvo no enda hula, ngamdjo rali yabwe, haina bwe ndjo lirwa na homa ngodjo urema ngodjo ubuha. Badi ngodjo ubuha, sha wo mrenga udja hunu ngudjo hubeti. Wo mrenga udja hunu ngudjo hurenda cinéma. C'est vrai ngawe na valeur, ba hubala nationalité français hwende Komori, ngodjo parisa mna motro wa âge de 18 à 19 ans, ngudjo ufinyile manyo, hata ngudjo hunike secret, hata ya hupvehe Burundi, ba ngena besoin ya dje manga, pvaho wa ufikiri ka pvala nguhandzo ze sura zaho. Wewe ngodjo djatsuka pvale motro ula nguhandzo, heze sura zaho. Hau pvale motro ula nguhandzo, hau bogosite, hau pvale motro ula nguhandzo, dawe bogosi. E motro ula nguhandzo, ba ngawe na nationalité français, il a besoin, elle a besoin de venir en France. Wendji wahanyu ngamtabiyao, sha ngambeho message yaho, t'inquiète pas. Grand frère. Ngasina mwananyasi tso ikao hakana mwanamshe. Yambeha Bushini. Ikao e mwanamshe woyi haka mwade. E mwananyasi woyi yambeha Bushini na woyi manga. Katsina yatsuka ufanya. Katsina yatsuka umrenda. Katsina yatsuka ufanya mwanamshe ola ili yaparise unono hula Bushini. E mwanamshe ola habaki Bushini hapvono. Ola hagaspillé ze mali zahe, hadja hamrenge hadja hunu, wakati ya waswili hamwambia ukaya non, désolé ba mi ngamina hawara hangu, ya Latwif. Ya Latwif. Epvanu hunu ridja djeri baki, hau hunu ridja djeri lawe. Wendji wahanyu mrenge manga, mrenge dunia inu mfikiri ukaya hunu mahalani hahudja djeri baki dahari. Rikana wendji na wendji waripva dingo. Rikana wendji na wendji kwawatsi. Ye mwanamshe watru ula mwanamshe yaka harumwa taabu, yaka mwade, ye mwanamme uwo, uwo mwanamme, ikao ye mhuu swafi. Yarenga mwanamshe mbi ha Bushini, yende mfanyia traitement, yende hata yapvona, yaono ya ukaya ngamumrengo bala anlaka, redi tsimbe Bushini yende tsaha unono, redi tsimbe Bushini yende hapvono, no mrenga hudja hunu manga kudjo respecter, hamrenge ya hula Bushini hudja hunu Farantsa, ola mwanamshe hamwambia désolé ba ngamina hawara hangu ya Latwif. Ya Latwif. Epvanu ketsina ndo upande wahe mwanamshe. Ketsina ndo upande wahe mwanamme. Epvanu sontsi pia ngasi makaliboshi. Epvanu sontsi pia rirende ha mavampire. Ya udo rendana nayi. Epvanu sontsi pia rirendana wanadamu wa utsimbiya nambi. Epvanu karitsina wakati mndru adjo kana uka ngamina mwanamme hangu. Kapvatsi wakati djo amba uka ngamina mwanamshe hangu. Ibidi zinu nifanyao nipvunguze. Ibidi zembi nifanyao ntsizifanye. Bala alaka Mnyezi Mngu ngudjo lipva. Ridja. Duniani ngaridjo ulawa. Kana katikati, kana milliards et des milliards, kana majumba, kana nationalité française, kana double nationalité, ba ike nde nationalité ya shimarekani. Un jour, tu vas laisser ce bas monde et tu vas laisser tout ce que tu vas amener. Nde ze ndjema ikao wazirenda duniani. Nde ze swala zaho, ne tsumu wakaufunga, ne roho ndjema wakanayo. Ne ze zaka wakautowa, ne ze swadaka wakautowa, izo nde zidjoka hwenda za hushifa ibo mwanadamu. She shidjoka hushifa ntsi twiramu ba hurantse mdrume hudja urenge twiramu. Ye shidjoka hushifa ntsi nde hawara ho umwandzao ba hari ukandza uprofite ye mdru mdru hazi. Izo tsi nde zidjoka urishifa ntsi ya kiyama. Mnyezi Mngu narinike mwiso mwema na hatima ndjema. Mnyezi Mngu naridjaaliye. Hasontsi pia, hayini mndru adodjuwa ndjema yarendwa. Hayini mndru nadodjuwa, hayini mndru yadjuwe ndjema yarendwa. Rirentsi ya ukaya sisi, moi je m'emballe. Ce que je veux, je veux ani ngamdziho ze griffes. Mi ntsuelewa mwanadamu ikao yona ukaya ngamdziho ze griffes, mwanadamu ye ntsumwandza. Neni undre isho mi nandza unende zangu. Subhanallah. Ntsuelewa koma. Ushinde ure iswise hata ushinde. Hudjidzihi ili haurenda mndru nayi ili uhundre profit personnel. Intérêt personnel. Ntsione point iyo. She point ndjo kwandza nwambe mwanamshe hangu. Ze ndjema e mwanamme we yahurenda. Yahupveha Bushini. Yenda yahangaliya. Yenda yafanya tout ce qu'il faut. Yafanya hayina mbarongo ya ufanya. Ili yahutukuza. Ili uhundre unono. Hata yahurenge ubale hudja hunu manga. Wambe ukaya non, désolé ba ngamina wahangu. Dodjuwa ya ukaya ngawona mwanamme haho qu'il pleut qu'il neige, ngodjo liwa. Watukufu, ntsina zindji za hwamba, sha ndo nesa ukaya namkeradhi. Nyi ikao ngamdjo urideya, nyi ikao ngamdjo uridétester, namkeradhi ridweshelezizana, namkeradhi ridwambilane réalité, namkeradhi ridwambe vérité. Hauka ngamdjo ka ngapvo wendji wadjo unideya, ngapvo wendji wadjo uni insulter. Kwana u hésiter de m'insulter, mais de ma part, c'est rien. Hauka ye udjo ni insulter mwa commentaire, ngam amini ka yo niona face à face, kana u oser, kana u subuti abo mna wanyohe, hauka ngudjo ka notso régler. Sha mndru ngudjo djuwa ubaki, yani insulte, yatowe adresse pirate, yadeye, yafanye ze montage, sha ho subuti yadjipvenuwe face à face. Hadjuwa ka ntsodjo régler à la seconde. Yapvo ndo ambilani, s'il vous plaît. Narike wanadamu wadweshelezana ze ndjema ne zembi. Narike wanadamu wadwendjezana imani. Narike wanadamu wadweshela uka ridja ngaridjo ulawa. Nyi wanashe hatru mrentsi ye la kafundi, la kafundi ya mmenyani ze esprit. Kapvatsi mdrume ulo harumwa mastehi. Kapvatsi mdrume urespectewa. Hasibabu nde lesisi. Hasibabu nde lesisi. Hinu wakati lesisi landjia, mdrume kaonehana valeur. Hata eka tsobuliwa ya embrasser, eka tsobuliwa ya komeya. Hasibabu ya ukaya pvala déjà ngodjo ono ukaya ngawe riche. Na pvanu mapesa la kafu, yeka dure même pas 2 jours à 3 jours. Yotso yeuha. Yotso yeuha mapesa la kafu. Kapvatsi mdru udjo subuti yambe ukaya nyi wanashe hatru, iko nganyi la kafu. Nyi ulipva la kafu. Mdjo subuti mwambe ke mapesa yanyu yo dure même 10 jours. Yotso yeuha yakama kadja paro kaya. Yapvo namke wanadamu wa ustehilana, namke wanadamu wa upvendzana, namrentsi mnike wandru waume hanyu sheo shahao, namrentsi mstehi wandru waume hanyu mwanike sheo shahao, mrentsi ze mali ba mdjihantsi ukaya, baanda hayina lesisi, ngamlipvwao gratuitement. Hauka nyontsi piya gratuit, kamtsusimbuha. Wodo wana ho uza wana ngonikwa mali. Lesisi she pvala umana unikwa mali nde mdrume wola pvo yazaya. Hauka nyontsi piya kamtsudjimitsa. Hayini mdru ngena mdrume. Hayini mdru ngena mdrume. Yapvo ndo mwambiyani ka s'il vous plaît. Nariliye, naripanse ho ridjo ka hwenda. Sontsi piya ngaridjo ukita harimwa ye duniya inu. Ngami pvanu ngamrongowo mais il y a des moments kamna uparo djo nona ngamdjo ndo amba ayi. Heni wakati ze video zangu zidjo ndo henda na u renouveler mwaha hata mwaha. Ndo wakati mdjo ndo ishila ukaya waka mwananyasi suku amba Thuram. Uwo haka udo rambiye vérité. Hauka kapvatsi mndru harumwa ye Farantsa inu yako uhamba ze hadisi zidjiriyo. E mana namba undapvo ni aminiliwao, niambiwao ze sujet, nidjuwao heli nizambao, pvwatsina uvumbua mndru ho mdjini, pvwatsina uvumbua mndru dzina. Inu hamba uaminifu. E wanadamu waziye. Watukufu wa Komori. Ra wanaume, ra wanawashe. Esha rantsi pvanu nde ze sujet izo, zo ambilana ze koli ba ike ngizo na nyongo. Ndo upande wa wanaume wa Komori wakantsi djuma urenda wanawashe wa djeni mbi, hasibabu ndo wanawashe midjini hanyu. Mtsidwaze beka leo hulawa, hamba ngondo walole Komori hanyu. Pvala huka Farantsa nga wanawashe midjini hanyu wadjo djuwa wahuone hindru, kwadja huona hindru. Sha pvwala wa hunu, ngondo mdjini hanyu wende walole. Hudiwaza ukaya pvala huka Farantsa wo ya wamlola, wahundra maesha ye mdjeni, ola nde a mérité, umfanye tout le bonheur du monde. Sha mdjantsi ukaya ce que nous voulons, c'est l'intérêt personnel. Mi mwana wa mama, tsirumwa, umuhimu, nidje nihundre nende zangu, iyo pvika ukamtswiriya, kamtswifikiri, nasi ngadjo ka sontsi piya, haini mndru yatabisha mdrumshe, hata mwanamshe wo yasubise, mwanamshe yalo harumwa taabu, yalo harumwa chagrin, yalo harumwa udziro, na ridjo djuwa ukaya ngaridjo ulipvwa so mwadzadze hatru, ridjo ulipvwa so mwanashe hatru, sha problème o wadzadze kwatsuziona. O wadzadze ndata djundru wao, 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 ngwao wanadamu wa profit. Bo twila, baanda usa hulola, hulola mdjeni hundru mapapier, ntso ulole Bangwa, ntso ulole Moroni, n'importe quoi. N'importe quoi. S'il vous plaît, nyi wadzadze hatru. Haswa haswa nda nyi mle iho Komori. Na mdo djuwa ya ukaya ye mdrumme waho yo hurenda mbi, zihutabishe zidjo hukusure roho, ndo kaswili ukaya izo ndizo woyi, ye mwana waho yamlola yadjo utabiha ukaya ye mwana waho amrende nayi. Leo kanga une mwana waho kutsu ressentir uke mwana waho, il était clochard en France. Pvwatsina hata mbapvi hanu pvwa ulala. Ngulaziwa hula leo, halaziwa hula maudu, halaziwa hula ushao, hende hata hundru mdrumshe, haono ukaya ye mwanadamu, hamrenge, hamlaza, hamlola, wayenshi, hamnika mapapier, na maesha, maudu bo mdzadze, utsidjifikiri wambe mwana waho, yadje yalole ho mdjini. Ba izo zontsi piya ngazidjo huredjeyi, na eka suri kazihuredjeyi, ngodjo subise bo mdzadze. Sûr et certain ngodjo subise. Sûr et certain ngodjo subise. Yapvo iyo nde makalima ya mwiso nandzo nambiye wadzadze hangu walo iho Komori, haswa haswa nda nyi mle iho Komori. Yeke mwana waho halola mdjeni, halola Mmaore, bo mdzadze Mngazidja. Subutu wambiye mwana waho ukaya uwo nde yahuona hindru. Uwo nde yahuona na valeur. Uwo nde yahwandza. Uwo nde yahusikiniya. Uwo nde yahurenga na taabu. Uwo nde yahurenga na shida. Mkele ntsize bo mwana hangu, sha utsidje hulawa yapvo wambe ngondo wadunge mwanamshe mo mdjini. Haudunge mwanamshe mdru adjinambe mwanamshe ukamba alhamdulillah, ngodjo ndo djiona ne mapesa ho mapvoshoni. Ngodjo ndo djiona ne makatikati pvo bali yaho. She mapesa yaho kana uparo djo kana hata mradi. Kuna ushinda ufanya hata mbandrongo hata iwaswili mbapvi hanu. Izo ndrongo zaka ubidi hasontsi piya, nyi wadzadze hatru mconseiller o wana hanyu ikao wadja hunu, ngwa profiter o wadjeni. Na mdjeni tsi Maore basi, hata région na région, hata mdji na mdji. Na mdo djuwa ya ukaya tsozi la mdrumshe li hawali. Nano tsozi la mdrumme nde lahe hawali. Sha mdrumshe le tsozi lahe haina wakati wamtabisha la roha, pvanu ndapvo ka mdrumshe ye fragile, mdrumshe ye allergique, mdrumshe ye très sentimental. Heni wakati watsu mprotéger, heni wakati watsu wona ukaya we mdru ikao wabidi umrespecter, wabidi umtukuze, wabidi umwandzize, wabidi hauka e yazaliya mdru mwana. Uwe ibidi umwandzize, umwandze. Utsiwone hama ndaye. Haukaya ola nde yahuhantsiza archive maudu ola wa duniani, kupvala kudjafa wakati ikao mwana waho ngudjo ndo parwa le dzina laho. Ndrongo hama ndizo nyi wadzadze hatru. Mkubali, mrenge esprit, wakati ikao ngapvo hata wanawashe walo hunu Farantsa, walo na wandru waume, watso uresente, wadungo tunu wandru wanaume hao fikira na fitna, ili warende wandru washe hao nayi, wadiwaza kabla ulange na mdrume pvala. Sasa pure izo yambiye mwana mmahe mdrume hahe zimkaushiye. Est-ce que izo ndrongoo ikao zo ndjema radjihantsi ya ukaya, izo nde aula, iyo nde afudhwali, ili ndo rendana nayi, ili ndo saccager ze couple, ili ndo bala mafitna, hauka wanawashe hama nda wao walo wadjomba, wadjihantsi kodo wadjomba, walo harumwa entsi ya Farantsa, watso mifaraka usoni mwa wanaume hao wa maneno wandru washe hao, na pvala yeye nge na mdrume katsufikiri kapvahe, zo mdjiliya ngudjo tabiha, zo mdjiliya ngudjo sikiti, zo mdjiliya ngudjo subize. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike taufiki. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu arengeze ze roho. Ridodjuwa uka kahaini zirihundrao, hasibabu ndasi. Hauka haini mwanadamu tsueshelea ya ukaya zinu nifanyao zo tsi ndjema, vaut mieux nirende ndjema, ba un jour Mnyezi Mungu ngudjo nitukuza. Vaut mieux nirende ndjema, ba un jour, nolawa harumwa dunia inu ngamdjo de sherehilwa. Sha eka ridjihantsi ukaya si ndo wanadamu wa pewu, si ndo wanadamu rabidi rikentsi djuma urenda nayi, sontsi pia ngaridjo hufa. Sontsi pia ngaridjo hufa. Iyo nde bwapwe ndzima bidi rido fikiri. Ndo ukaya, ehe, eze faida wandzo uhentsi maudu, olawa duniani ndo uka fitna, ndo uka mfaraka, ndo urende mdrumshe haho nayi, ndo urende mdrume haho nayi. Est-ce que ye solution ndiyo? Hudiwaza ukaya ngawe mnono ngodjo ka mwade, ngawe mwade ngodjo roweha, wo roweha ngodjo rumwa ni AVC, apvaha ngonyo ngoho, ngondo mbiyo, ya domoma kuna ushinda wende mbiyo, ya domoma ngodjo lala, kuna ushinda udjuhe, ya domoma ngodjo pasa, ngodjo para aide, ili wandru wadja hudjuse, izo ndrongoo zakaubidi sontsi pia, haini mwanadamu yakane hikima, ya ukaya, qu'il pleut, qu'il neige, ngamwendo, ngamdjo enda tanike wa urambaya, ngamdjo enda tanike wa ukantsi, ngamdjo enda tanike wa ulala kakashili na djuha. Heni wakati djo enda tarifikiri izo. Wallah, wallah, karina udo rendana nayi, karina utsimbiya nambi. Hata mpaka leo yapvo, je suis tellement désolé. Ngamtsaho samaha watukufu, eka itso katsirongowa nayi. Haukaya ntsina udjifaharu ukaya tsirongowa ndro, sha ça se pourrait que tsirongowa nayi, ça se pourrait que tsamba makalima mayi, mnisamihi, haleza ukana mziye, ye ngoma ya kighafla, ya handza mdo tile twandra ushahanyu makalima mayi, na mziye ze ngoma za ukaya wewe ndo ulo na droit we mdrume, wangale telefoni yaho uhadisi lolo uwo wandzao, she mdrumshe haho katsina droit yangale telefoni yahe, na mziye nyi wandru waume wakati ikao mdrumshe haho yoroha, heni ya mrongoza pvala halala naye, heni ya mlauliya pvala ula hamheya, izo ndrongoo zirisao, zatsonga wanashe hatru wontsi pia, za nkili zahao, ne ze esprit zahao walo prêt wadjisuicide, ne walao harumwa maesha madziro yao. Hata mpaka leo yapvo, bon, nanyi mdo djuwa ukaya, nganyi ma responsable, nganyi ma responsable, nanyi zidjo hundra o wanashe hatru na wadzadze hatru. Merci beaucoup. Je suis tellement désolé si je parle mal. Ngamtsaho samaha, hauka mi shiumbe, tsina udjifahari ya ukaya tsirongowa ndro, uka ndjarongowa nayi, ça se pourrait ka tsirongowa nayi, sha ndjadji rendre compte, ndo utsaha swamaha, hanyu ntsi pia mnisamihi watukufu.